Pamiarsa, kawéntenan sekolah dahat kabuatang pisan antuk nyelehin parilaksana para sisyaipun. Sekolah taler mangda maprakanti kasarengin para yayah rena sisya antuk nyelehin sajeroning parilaksana anak alit. Parilaksana sisya ring sekolah wiadin ring jero soang-soang patut setata kaselehin becik. Manut akademisi Ida Bagus Dwi Oka Putra, tiosan uratian saking bagas sekolah, parilaksana anak alit ring wewidanganipun taler patut kaselehin becik. Napi malih rikalaning nyanggra rahinan Nyepi sakadi mangkin, janten ipun sering pisan mapupul sareng pasawitrannyane antuk ngaryanin ogoh-ogoh. Parikrama punika sayuwakti becik, nanging nenten taler kadadosang selah antuk nginem alkohol. Punika mawinan saking para yayah rena mangda sayan nincapang seseleh sajeroning nambakin pawesana kaon majeng anak alit wiadin krama tiosan. Jadi kita himbau kepada anak-anak juga sampai kepada orang tua untuk bisa mengawasi anak-anak dalam kegiatan-kegiatan, terutama apalagi banyak kegiatan-kegiatan adat. Kadang-kadang di sanalah secara tidak langsung disiapkan arak, misalnya kegiatan-kegiatan apa. Nah, diharapkan sekali kegiatan misalnya pembuatan ogoh-ogoh, kadang-kadang itu dipakai arena minum, tetapi itu alangkah tidak eloknya. Tetapi kita sebagai orang guru selalu mengingatkan, pengawasan anak, agar itu juga kita punya guru BK, guru kesiswaan, vokasi kesiswaan, mengharapkan, apa namanya, lebih banyaklah mengawasi kita, anak-anak kita. Saking bagas sekolah, tiosan saking para guru miwah kepala sekolah, uratian saking guru BK miwah waka kesiswaan patut sayan katincapang, sane dahat kabuatang antuk nyelehin parilaksana anak alit. Desak Aryani, Bali TV.